Uno del mga barangay kagawa de Santa Catalina, ella expresa si cosa la opinión del dila cuantos mga residentes acerca del plano del gobierno para comprar COVID-19 vaccine. Asigun kun kagawa Gigi Fernandez, tiene del di ilang mga residentes, especialmente aquellos mga quien sale positivo na COVID-19, lo mismo aquellos mga quien tiene close contact con mga positivo na mencionado enfermedad, el alegre, siendo el ciudad de Zamboanga más de 10 meses ya na sale afectado con este virus. Imidya mo! Marami ding mga ano dito, kwento-kwento about sa vaccine. Totally, masaya naman kasi andyan na. Siguro mag-purchase tayo, no, di ba? Masaya na kami, ang mga tao dito. Kasi at least, mawala na yung takot namin. Willing ba yung mga konstituente nyo dyan sa Santa Catalina sa latest parang survey-survey ninyo, okay sa kanila? Okay din, masaya. Ayun. Pero kung may vaccine na tayo, for how many months kasi, nag-suffer yung Zamboanga City. Hindi lang Zamboanga City, ang Pilipinas o iba pang bansa. Humina ang ekonomiya natin. Ang mga negosyo, kasi ang mga tao takot sa pandemic. Imidya mo! Pero sigun kun Kagawad Fernandez, tiene siyempre mga vivientes, el tiene aprehensión para mandaman bakuna en tal caso que esté available por causa ng mga noticias que ta circula concerne na COVID-19 vaccine, que negativo el cuento y posible causa peligro na vida de una persona quien con este ay man avail. Imidya mo! May konting takot. Siyempre, nasa mga Facebook, may mga ganito, ganyan. Kasi nasa, ano ba, Facebook. Dahil ayaw nila, dahil sa ano, dahil may mga nakikita nila sa mga Facebook, mga negative, mga reports, parang ganon. Oo, ganyan, ganyan. Imidya mo! Apelo lang di Kagawad Gigi Fernandez con mga vivientes, especialmente ng mga vivientes de Santa Catalina, en tal caso tiene vacuna available, no siempre queda confianza y continúa a mantener el health protocols. Si te acorda mismo el gobierno local, ella anuncia que el ciudad de Zamboanga tiene alocado 200 millones de pesos para el comprado del COVID-19 vaccine, donde mismo el alcalde María Isabel Ben Clímaco Salazar, ella firma con el multilateral agreement entre con el AstraZeneca. Imidya mo! Pero siguro, in spite na may ano na tayo, vaccine na tayo, pero andyan pa rin, i-apply pa rin natin ang national protocol natin. Na wearing of face mask, wearing of face shield siguro, kasi hindi pa rin tayo, ewan lang natin, no? Kasi marami kasi mga kwento-kwento ba? Oh, marami mga kwento-kwento na hindi din natin alam na ano talaga. Imidya mo!